Uncle Louis Store ta un monumento ku na 1951 a wòrdu konstruí pa señor Leon Weitzberg i e ta aktualmente e monumento mas sostenibel ku nos tin riba e isla, por lo kual tambe e ta nominá aktualmente pa un Erfgoedduurzaamheidsprijs. Den e kaso aki nos por a komprendé ku dia promé ku dia 24 sèptèmber lo tin un votashon òf algu asina? Korekto. Henter komunidat i tur hende por vota promé ku dia 24 di sèptèmber pa asina duna e edifisio oportunidat di gana e Publieksprijs. E ta partisipando huntu ku otro monumentonan na Hulanda. E ta e úniko den Reino ku ta pafor di Hulanda ku ta partisipando i nos kier pidi e komunidat na Aruba pa yuda nos pa vota pa asina nos demostrá ku nos tambe ta orguyoso di nos monumentonan aki. Bo ta bai riba e página di monumenten.nl. Bo ei riba bo por. Pa hasié mas fásil bo por buska Uncle Luis Store, e ta sali mesora pasobra ya tin hopi otro monumentonan, òf bai riba nos página di Facebook ku ta Stichting Monumentenfonds Aruba i eiran tambe lo bo por haña e link. Pa nos sigur hopi importante, manera mi a bisa kaba e ta aktualmente e monumento mas sostenibel ku nos tin riba e isla. Kiko ta hasié asina aki? Si mi por splika un ratu den purá. Despues di e restaurashon na 2019, durante e restaurashon, nan a pone e zonnepanelnan riba e edifisio, e ta rekohé e Sistema di awa di e airconan ta wòrdu rekohí pa asina por usa esaki pa flush e wc-nan. E tin e LED lightsnan. Tambe nos a usa huntu ku Plastic Beach Party a resiklá i a krea panelnan di plastic ku ta kubri e glasnan parti paden. Esaki tantu pa isolashon komo pa e bista, pa tapa e bista. I nos a deskubrí e tegelnan original bieu i nos a hasi trese esakinan bèk. Den e edifisio, banda di esaki e reusa un edifisio mes kaba riba su mes ta sostenibel i tambe e tin aspektonan di sostenibilidat sosial ku nos a trese edifisio bèk duna e bida trobe den e sentro di San Nicolas pa trese movishon den e área. Durante ku e edifisio tabata bashí nos artistanan a hasi uso di esaki. Te ainda tin partinan ku nos a laga pa rekordá e funshon aki dje edifisio ku ta tin artistanan den dje. Banda di esaki a krea un sistema di open office na edifisio pa stimulá e kontakto entre e trahadornan i tambe a tene kuenta durante e restaurashon ku un trahador ku tin problemanan visual i a adaptá e edifisio tambe spesialmente pa e persona aki. Dus esaki ta e parti di e sostenibilidat sosial ku nos a tene kuenta kuné tambe durante e proyekto i manera mi a bisa tambe tur esaki ta hasi ku e ta e edifisio mas sostenibel na Aruba i teniendo kuenta ku e reglanan estrikto ora bo ta restaurá un monumento esei ta hasié un tiki mas un challenge mas grandi pa nos ora nos ta restaurá un monumento pero e ta e ehèmpel tambe ku nos ta usa aktualmente pa otro proyektonan manera Steenweg 19 ex Botica Aruba ku a wòrdu restaurá resientemente i tambe pronto Cas Veneranda na Wilhelminastraat 7. Kon bieu e store aki ta? E ta di aña 1951. El a wòrdu konstruí pa Leon Weisberg, un meneer hudio ku a yega kinana den añanan 30. El a kuminsá su negoshi i el a kuminsá e banda aki, e otro banda di kaminda, i despues el a kumpra e tereno. El a disidí di konstruí su un edifisio kompletamente nobo. Na e parti ariba e tabata biba ku su kasá. I abou e tabata tin e negoshi. I pa hopi aña largu e tabata e doño. Despues tin meneer John Nisbet ku a kuminsá traha kuné for di edat hopi yòn den añanan 40, a keda ku e edifisio pa hopi aña mas despues ku Leon Weisberg a fayesé. Den otro palabra, e votashon ta hopi importante. E votashon ta hopi importante. E ta bayendo bon, pero ya, nos tin ku tene kuenta ku tin hopi monumentonan na Hulanda tambe ku ta hañando votashon. Dus nos ke pidi tur hende vota pa Uncle Luis Store, subi riba monumenten.nl Of via nos Facebook di Stichting Monumentenfonds Aruba, nos Instagram page tambe Monuments Fund Aruba y bo por haña e link. E ta masha fácil mes, bo ta click riba e link di un curason, bo ta click riba e curason y ya bo ta yudando nos pa gana e Publieksprijs.